Ri K'iche' Mayab' Chulchi' kuya apanoq jun uno'jib'al pa uwi' ri uk'ulaxik ri k'ak' eqanel junab' waxaqib' no'j xya' pa ri loq'olaj nim xukulib'al Q'umarkaj keriqitaj pa ri tinamit K'iche'. Ri k'ulanem xkiya ri qanan qatat aj q'ijab' pa ri q'ij 20 rech ik' febrero 2020. Nab'e xkimaj ri maltyoxinem pa ri tab'al kariqitaj chuwach ri jul. Y chaqwach oj ri' kok ri loq'laj q'ij waxaqib' no. Y rumal ri' kojki'kotik xuquje' qaya fuerte aplauso. K'atek'uri' xeb'e chuwach ri nim xukulib'al, chuwach k'ut xkiya wi ri nimaq taq tojonik, sipanik chech uk'ulaxik ri k'ak' eqanel junab'. Xit les entregó completo los emblemas de su autoridad, y estos son los nombres, Palío, y el trono, flauta de caña, y un tambor pequeño, polvo resplandeciente, arcilla amarilla, los colmillos de puma, los colmillos de jaguar, cabeza, patas de venado, brazaletes de cuero, brazaletes de concha de caracol, calabacilla para el tabaco, escudilla real, plumas de guacamaya, plumas de garza real. Todo esto trajeron del Señor. Fue también cuando trajeron de la orilla del mar la escritura de Tulán, la escritura del Suyuá, como le dice a los que está en sus signos, en sus escritos. Xuquje' pa we q'ij xb'an ri riqomaxik ri loq'olaj q'ij waxaqib' no'j rumal ri tat Víctor Solís, ruk' ki'kotemal, mejlem, xuklem xuquje' xojowem. K'isb'al rech, ri K'iche' Mayab' Chulchi' xujach ri Mayab' Chulq'ij chi kech ri qanan qatat rech we junab' waxaqib' no'j. Jub'iq rech enero y jub'iq rech febrero chi le saq. Saq. Ah, vale. Ch'ab' tz'apiq'ij, Ah, re le ch'ab' tz'apiq'ij, are wa'.